Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time. Ikaw na kitang 3 minutos lampas alas 6. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapanaw na isyu kan aldaw. Bahayag kan mga tao nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katapang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1FM. Si Alvin Leonid sa Tingog nin Barangay. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Burning in your eyes, you look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, the California gold.
Alright, marhena pagka morning po sa Sento Gabos. Welcome digdi sa programang Tingog nin Barangay Morning Edition. Aldaw nin Miyerkules, Pitsa 14, Valentine's Day. Taon 2024. Happy Valentine's sa sakuyang agum, Irene Antiquirelio-Bit. Siring man sa sakuyang aki, si Debbie Kayla. Kay sa sakuyang binan, si Miss Yuni Antiquera. Taga boss, sa sakuyang mga binan, Mr. and Mrs. Shoni Ferdinand Antiquera. Yan sa Rapo-Rapo Albay. Sa kabos na mga parantabay niya to sa Bilog na Kabikolan, good morning po. Duman sa mga kababayan niya tong kamamatapasara, Happy Valentine's Day sa Sento Gabos. Welcome na digdi sa programang ini, Tingog din Barangay. Sundo kitang alas 8 nin pagkaaga o surusubraman. Digdi po sa programa 8:30 ninda pagkaaga po. 1FM 88.3 DWGO. Then simulcast over DWRL Radio Pilipino Legazpi. Facebook Live 1080 DWRL Radio Pilipino Legazpi. Sa mga drivers on the road na nakatutok kunyan, good morning tabi. May mga birthdays kunyan, maligayang happy birthday po sa Sento Gabos. Asin po tabi duman sa may mga kamatian kunyan, get well soon. Hearts Day, Valentine's Day. Ano po ang satuyang mga abo ko ta mag kuan kunyan kan issue adi na an issue ta kasi ngunyan medyo sige, mahal na so burak, wala pang regalo, wala pang gikas ano. Happy Valentine's kay Congressman Joey Salceda. Hearts Day. Hearts Day tabi. Valentine's. Sabi kan soltero pa ako, sabi kan mga gurang sa kuya. Ano ngayon, hindi ka ma-date? Sabi ko nata, Valentine ngayon yan. Ito doon man, Valentine da. Valentine's po Ano po ang mga istorya ko dyan? Ang SSS Legazpi, nasuspindir man po tabi din trabaho kasuadma, pinaruluwas sa mga empleyado dahil sa bomb threat. Ang register anywhere program kan Comelec pwedeng aprovitsaran kan anom na probinsya kan Bicol. Pantang Art Day, Art Beat, ipinag-lunsar man po tabi dyan sa kan Provincial Government of Albay, pagi kang pitikaw asin ni Vice Governor Glenda Bongao, uro at yan po. Pagrulayan tayan on ano po ang nakakaagyan sa Art Beat. Art as in sining. Tibok ng sining po ini sa Tagalog, tibok ng sining. And si Draculits, iyo po ang taga-sop-sop kan sa blood bank kan nasyon. Si Draculits sabi ni ano yan, sabi ni Senador Joel Villanueva orat yan pagrulayan tayan hata medyo magabat-gabat ining privilege speech po tabi ni Senador Joel Villanueva. Sabi ko sendo, abo ko tangon yan ta, panahon bagay inin pag-ibig. Aldaw din pagkamuot po, Hearts Day. Aldaw din pagkamuot nganyan. Gabos na, so may mga jowa, so may mga agum, so may mga kabit. Gabos yan. Aldaw din pagkamuot tabi nganyan. Gabos po tabi. Pero oral daw naman, ang pagkamuot dapat dahita po yan hahalion. Ade. Dahita po yan tabi ahalion sa tuya.
an pagkamuot po. O tayo man sana ang nagpapaugma sa satuya. Diba? Yun po ang nagpapaugma sa satuya. Ang pagmamahal. Roads turn right. Ini po ang sinasabing tibok ng puso. Don't know how to rhyme. Ngonya na po yan. Ngonya na Aldo yan. Tibok ng puso. O, kami nga ni Ibagadigdi, ilinga. Ilinganin do sa live. Ilinganin do ang DW, 1080 DWRL Radio Pilipino Ligaspio. Dakulon kaming puso digya. Sa likod pa sa yan. So sa tubangan po tabi, mas dakol. Kan sarong simana pa kami nag-celebrate ka Valentine's Day digdi. Taod-taod naman kaan. Kadakol-dakol na naman kaan an. Alat ko na. Pero so iba Darwin kuanda Happy Halloween. Tangya ta Happy Halloween. May maglulubungon yan eh. No, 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 no. No, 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 no. Ay, 13 minutos po makalampas an alas 6 din pagkaaga. Orat yan na ining importanting mga issues niya to ali. O, tabay garumay na gulpingon yan, digdi. Garumay na gulpi. Gani po, iningon nindo sa YouTube, anapon nindo an YouTube. Day manindo madangog so, ano yan, day nindo madangog po tabi. Day manindo madadangog po iyan. Duman sa Senado. Naka-live iyan sa Senado. Pero, siyempre, I think, ribo-ribo na po yung nagiling ka itong privilege speech. Anapon po tabi nindo ang title po sa YouTube. Maski sa Facebook igwa na eh. Privilege speech of Senator Joel Villanueva. 21 minutes yan. Privilege speech po tabi. Taigwad yan kinahubaan talaga. Hinubaan talaga, Darwin. Sabi ng God ni Senador Villanueva, nata nga yata nakiaram ka sa bako mo iwal. Nata nga yata nakiaram ka sa bako mo iwal. Iyo yan kasi. Ini bagayan, huwag kang makikisawsaw sa hindi mo away. Baka kun ikasunag barabad, ikapo ang tinamaan. Garo baga so naghayop sa lubang o ilingalugod, bako nagulpi. Nagulpi po. Anapon nindo yan, tabi, privilege speech ni Senador Joel Villanueva. Mahihiling nindo yan, 21 minutes yan. Hindi yan fake news Pag una ako fake news, hiling ko, tamay naglaog sa kuya. Pag una ako po, fake news. Inilin ko po tabi isukwan, hindi naman talaga pala sa totoong privilege speech ni Senador Villanueva. Detalyado hun po tabi. Kaya need na maaraman ta po. Taigwa inaapod na public interest because ang pinag-urulayan tadigdi yung kabanang bayan. Di ba? O sisayan dahil din nagbabayad sa buwis. Bako gabos kita. Ang sobra kakamahal po tabi na presyo kan mga barakalon tangon yan. Gabos kita. Nagbabayad po tabi ng buwis. Sa kada binabakal ta po, sa kada binabakal ta po, pinagbubuisan ta yan. Pinagbubuisan ta yan. Ngunyan ko sana po naaraman, ngunyan ko sana naaraman po na inipalan ang pinakadakulang kontraktor kang gobyerno. Ang nagtaram po si Senador Villanueva, iyon po ang pinakadakula na kontraktor kang gobyerno.
Pag sinabi mong contractor, infrastructure yan. Arog kantinampo, tulay, dike, flood control, gabos-gabos na po. Siya po ang pinakadakula. Mala nga ni, ang sabi ni Senador Villanueva, igwada po tabi ininin, pinag-iimbestigaran na, ano yan? Pinag-iimbestigaran Darwin, na 50 billion, yugon mo an, 50 billion na work kan project? Sain ka magkakayan? Do legal siguro because nakalusot doban sa procurement process, sa bidding process kan DPWH, no? Illegal. Pero kung ilingon mo ini ang pinakadakula po tabi. Tapos isit wala pong dai po nin conflict of interest na siya po tabi ang may kapot kan pinakapoderoso taga-ingat kaban. Sabi ni Senador Villanueva, taga-ingat kaban kan pondo o kung pondo ng bayan. Iyo po ang pinakadakulang kontraktor sa Pilipinas. Imagine nindo yan. Aber daw. Sige daw. Taod-taod pagrulayan tayan po pagrulayan tayan po tabi. Pero ang pagkaaram ko kay ni, takito kan narumduman ko, nagtaram na ini na kongresistang ini po, na bako naman sa iya talaga yung construction company. Bako man sa iya. Ang sa iyang pamilya po, day naman talaga na involved yan. Inda ko lang. Sa bagay, siya man sa rapon makapagtaram kay ni. Di ba? Dahil man kita makapagtaram kay ni, unless otherwise magkaigo talaga nin thorough investigation, digdi, kung natangya tayo na point ini, bilang, yun man. Madali sa lang ha? Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond. Bangong gumagabloom. Charm Fat Bond. Damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Bond. Bangong gumagabloom. Charm Fat Bond. Damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y
ay protektado. Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ngayon na nasa tahaw kita ng kadipisilan, kaipuhan nato ang masasandigan. Masasandigan na magtataon ng kusog asin giya sa satong oral daw ng pagkabuhay. Kung kaya, iniimbitaran kita na magdangog sa novena ni Inanin Danay na Pagtabang. Tuyong aldaw ng Miyerkules, alas 4 ng hapon, direktamente sa Redemptor Shrine, Gugon, Legazpi City. Namutang kita kan mahal na ina, magrami kita asin mamidi sa iya. Pasalamatan ta po sa moyang mga sponsors pa sa Novena to our Mother of Perpetual Help, Honorable Vicente Baltasar, 3rd Board Member, 2nd District of Albay, Dr. Pedro Marciliano, the 3rd and Family, Bicol College, Daraga, Albay, Dr. Maria Los Tabuina Makasinag, President, Bicol College, Daraga, Albay, Miss Mary Ann Loques, Bicol College, Daraga, Albay, Honorable Rolly Rosal, Board Member, 2nd District, Province of Albay, Dr. Manny Stipuna, City Veterinary Officer, Legazpi City. Yan po ang samuyang mga sponsor sa Novena to our Mother of Perpetual Help. Alright, so duro-diretso na po tabi ako ligdi sa programa. We have 24 minutes. Lampas po ang alas 6 nin pagkaaga. Pasadahan ta muna ang report. Naghali dyan sa satuyang pag-iriba sa Metro Manila. Alat ko nata. Okay. Okay. Si kabahaging Nestor Kagitla. DWGO Live Report. Rehabilitasyon ng Mountain Road sa Pagbilao, Quezon natapos na ng Department of Public Works and Highways. May report si kabahaging Nestor Kagitla. Kabahaging Nestor, please come in. Natapos na ng Department of Public Works and Highway ang rehabilitasyon ng P. Burgos Puto Tanin Junction Road sa Barangay Maligboy, Pagbilao, Quezon. Sa ulat kina Public Works Secretary Manuel Bunuan at Undersecretary for Luzon Operation Robert Bernardo, sinabi ni DPWH Region 4A Director Jobel Mendoza na ang pagpapaganda ng Maligboy section ng P. Burgos Puto-Tanin Junction Road ay nagpapataas ng kaligtasan at accessibility para sa mga motorista. Ayon kay DPWH Region 4A Director Mendoza, ang rutang ito ay naging isang nakakapangilabot na karanasan sa kanyang mga kurba
na nakakayakap sa bangin at walang katiyakan na bulbunduking lupain. Ang pagtatayo ng 70-meter grid type wall concrete road shoulder at 144.30-meter concrete wall structure ay estratehikong nakaposisyon upang mabawasan ang pagguho ng lupa at mapabuti ang kaligtasan sa lugar. Sinabi ni Regional Director Mendoza sa pamamagitan ng pagtugon sa mga likas na banta ng Malikboy section, hindi lamang pinapadali ang mas maayos na paglalabay kundi pinoprotektahan din ang mga komunidad mula sa mga mapangwasak na bunga ng mga natural na kalamidad tulad ng pagguho ng dalisdis at pagguho ng lupa. Pahayag pa ni Regional Director Mendoza na kompleto ang road rehabilitation project sa halagang 96.5 million na pinunduhan sa ilalim ng 2023 General Appropriation Act. Mula dito sa Maynila, ako si Nestor Calitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat kabahaging Nestor sa report. Happy Valentine's. DWGO Live Report. 1, 2, 3, let's go! Alright, balik na ako digdi sa programa. Naagihan ko mananggad yan na lugar na yan sa Bitukang Manok kan nagpasiring kami sa Nueva Ecija. Kaya ito, nagbiyahe ako dyan, wala pa. Pero ngunyan, mga concrete barrier, tapos may mga anlanob niya, so parang may bearing baga na mga parang mga bola di. Pero kanyan pum, na tumama man po tabi dahil impact na marha yung aksidente. Kasi talagang zigzag road yan diyan sa kanyan. Parang bitukang pinurupot din manok talaga yan. May ding mudig di sa baba. Tapos pag nasa taas ka na, may ding murusigyan mo. Pirang dupa man sa dayang kunhidingon mo ano. Pero inagyan mo na po tabi so titampo grabe talaga. Okay? So anyway, taon-taon po tabi, orat yan po tabi, magbabalik pa kita digdi, may, kuhan pa kita, commercials? Okay. Madali sana ha? Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond. Bangong kumaka-bloom. Charm Fat Bond. Gamit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond. Bangong
Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisano ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time. Guwana kita nin 33 minutos, lampas po ang alas 6 nin pagkaaga. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Let's
Let's have more ngayong 2024! Nakakaaliw talaga pag pinapakinggan ka. Ano man ang mood ko, madali kong masakyan. Mga trip mong di nakakasawa mismo. Ikaw ay palaging nandyan. Umaraw ano umulan, kaibigan sa tawanan, kantahan, makabuluhang kwentuhan. One lang yan. FM, you're only one FM. Walang yan! 1, 2, 3, let's go! Alright, so balik kita digdi sa programa digdi po sa 1FM. Madali lang ipapadangog ko so partikan kuan privilege speech ni Senador Villanueva sa Senado. Ini may kiraman duman sa away-away sa Senado sige. Tangani na siya nan magtaram. Tapos, then ako makomment kanin kung ano pa po tabing ibang comment na kuan. Basta importante. Importante po tabi ini. Sige. Madali lang Oni po. Ang may hawak ng budget, ang House Committee on Appropriations, na walang iba kung hindi itong party list representative na Zaldico. Ang korporasyon po ba niyang SunWest Corporation ay kasama dito sa kontrobersyal na Pharmally? The answer is true. Kasama din po ba ang kumpanya niya dito po sa kontrobersyal na DepEd laptop scam? Ang sagot po, true. Napakadami pong BIR cases. Kung maglalabas po kayo ng baho, Mr. President, dapat naman siguro maligo ka muna. Ginoong Pangulo, mayroon pong naninira, pilit na ibinabagsak, iniinsulto, at inaalipusta ang mga miyembro ng Senado, maging ang ating pinakamamahal na institusyon. Let me set the record straight, Mr. President. At para po mas madali, true or false na lang po tayo sa mga paratang ng pinuno ng pinakamakapangyarihang komite sa Kamara de Representantes. Ang may hawak ng budget, ang House Committee on Appropriations, na walang iba kung hindi itong party list representative na Zaldico. Unang paratang po sa atin, Ginoong Pangulo, may kaso daw po tayo sa Ombudsman. True or false? Ang sagot, false. Ang pinag-usapan ng gawa-gawang reklamo noon, isang sulat po na mula sa ating opisina. Ito po gawa-gawang ikwanta ini reklamo noon ay alat ko nata ikwanta ini makapangyarihang mga kuan ini na meron din pong 50 billion na sige. kaso na kinakaharap ang taong ito. alat ko na Mr. President, ikwanta ko na kung maglalabas nya po kayo ng baho, Mr. President, nya Mr. President, madali po kuhanin ang panig ng mga taga-BIR. Kung ilang kaso mayroon ang kanyang mga korporasyon. Bukod po dito, yung reklamo po sa Ombudsman ng Anti-Corruption Group na ang pangalan Task Force Kasanag International, meron din pong 50 billion na kaso na kinakaharap ang taong ito. Mr. President, kung maglalabas po kayo ng baho, Mr. President, dapat naman siguro maligo ka muna. Ang masaklap po, Ginoong Pangulo, sa kabila po ng track record na ito ni Mr. Zaldico, ang masaklap po, inappoint po siya ng Kamara de Representantes bilang tagapagbantay ng kaban ng bayan. Si Dracula, inappoint mo bilang tagapagbantay ng blood bank ng bayan. Wow, Mr. President. Kailan sa kasaysayan ng bayan natin nangyari ang ganitong pagkakataon? Na isang big-time contractor ang hahawak sa kaban ng bayan. Only in the Philippines, Mr. President. Mr. President,
marami po akong pupwedeng sabihin, isa-isahin, pero hindi ko ho ngayon gustong pag-usapan ang napakarami yung kasong ito. Hindi ko po iisa-isahin. Hindi ko po pe-personalin. Marami pong panahon para sagutin itong mga ito. Pangalawang paratang sa atin, Mr. President. Minamaliit ko daw po, Mr. President. Minamaliit ni Joel Villanueva ang boto ng mga kongresista at party list. Sagot, true or false? False. Mr. President, utang po, sabi 1% lang ang naniniwala na may halaga itong tsa-tsa. Noong January 31, ang CBCP nagbigay po ng pahayag. Iyan po ang party kan privilege speech ha. Edit ko na lang po. Ta medyo halawig ini mauubusan sa kuyang oras. Ana po nindo yan po tabi sa YouTube. Sa YouTube po. Ta kamo na lang an mag taonin conclusion digdi ha. Ta day na ako ma-kwan digdi. Day na ako ma-conclude digdi kon ano. Pero may kwan digdi may igwa lang ako digdinin ano ba yon? Diit na komento digdi sa sinasabi ni Senador Joel Villanueva. Ta kasi ang digdi sa tuya ta siyempre kita mas nakakaaram kita. At kita po tabi yaon digdi sa Albay, yaon digdi sa Bicol, which is yung sinasabi niyang Sunwest Corporation, Construction Corporation na sinasabing pagsadiri po ni Congressman Saldico, di kanakaaging mga taon, di ko lang ma-recall kung anong taon ito, mismong nagtarampo si Congressman ko na hindi sa kanya yung Sunwest. Bako daw sa iya ang Sunwest. An sa iyang pamilya, tabi, an sa iyang pamilya, ni sarong pamilya niya, di po tabi nin involvement sa Sunwest. Iyon po yan ang sinabi kang Congressman. So, nakikigman ako nakikigman po tabi ako digdi sa report. Na kasi, yung pagkaaramta po, yung Sunwest, ining Sunwest Corporation, dakulaon talaga ding construction company, contractor. Prestigious company ini, digdi sa Bicol. Then sa Pilipinas, tapos nakikig ako kan itinaram ni Senador Villanueva na san katutak daw yung, iyan sinabi niya baka, nadangog din daw. San katutak daw yung kaso sa BIR, sa Bureau of Internal Revenue, which is kapot siguro ni Senador Villanueva, in ebidensya, involved sa DepEd laptop. May involvement sa DepEd laptop po tabi. Tapos sa ano pa? Duman sa Parmali. Sa Parmali naroon duman nindo so pinakakasuhan bagay ini. Pero madali lang ata ko ang tanangon ang report. Yaon man si Police Staff Sergeant Mercolito Lobindino Jr. DWGO Live Report. Mex, good morning. Please come in. Mex, good morning. Please come in. Magandang umaga po, Kuya Alvin, at sa lahat po ng mga nakantabay sa programang Tingog ng Barangay sa DWRL Radio Pilipino Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Narito na po ang pinakahuling mga pangyayari sa Kabikulan. Arestado ang rank 3 Provincial Most Wanted Person ng Catanduanes sa sinagawang manhunt operation ng pinagsamang mga operatibo ng Catanduanes PNP at Pampanga PNP sa Bacolor, Pampanga. Kinilala ni Police Colonel Ryan V. Ador, Provincial Director ng Catanduanes Police Provincial Office, ang akusados alias Kabayan. Ayon kay Police Colonel Ador, naaresto ang akusado bandang 1:40 ng madaling araw ng pinagsanib ng mga operatiba ng Regional Special Operations Unit, Regional Intelligence Division 5,
Regional Special Operations Unit Catanduanes, San Andres Municipal Police Station, Bacolor Municipal Police Station at Pampanga 2nd Provincial Mobile Force Company. Inaresto ang akusado sa bisa ng warrant of arrest sa kasong 7 bilang ng rape at sexual abuse sa ilalim ng Section 5, Paragraph B ng RA 7610 o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act sa ilalim ng Criminal Case Numbers 10834 hanggang 10840 na walang inirekomendang piyansa. Ang PNP Bicol sa ilalim ng pamumuno ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Regional Director ng Police Regional Office 5, at patuloy na maglulunsad ng mga operasyon upang mahuli ang mga taong wanted o may pananagutan sa batas upang mayatid ang hustisya sa kanilang mga naging biktima para sa ikakaunlad ng bagong Pilipinas at serbisyong nagkakaisa. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City, ako po si Police Staff Sergeant Merculito Pilo Vendino Jr. Nag-uulat para sa Tingognin Barangay. Salamat, Merc, sa report. Hali dyan sa Kampo General Simeon Ola. DWGO Live Report. Alright, so balik kita digdi sa programa po. Igwa na kita nin 47 minutes. Lampas po alas 6 din pagkaaga. This time check is brought to you by Vice Governor Glenda Bongao. At yan may tutukaron bang kita digdi sa sa Kapitolyo, taod-taod lang ha. Tapusong ko na muna ini. So mga gustong makahiling kay ni, pira na ang views kay ni sa YouTube. Ilingon ko. So mga gustong makahiling kay ni, anapon na lang po tabi nindo, i-search nindo po iyan ha. Arat ko na ha. Senator Joel Villanueva privilege speech sa YouTube. 118,000 views. Kung mo yan, kagulpi na. 118,000 views sa YouTube. And speech na ini ni Senador Villanueva. So dinagdagan ko lang po tabi digdi sinabi pinagtarget talaga ni Senador Villanueva na ang Sunwest Construction Corporation ay sa diri po ni Congressman Saldico Canaco Bicol. Pero sa pagkaaram ko man, because sabi ko gani po mas nakakaaram kita digdi sa Albay, siguro bako updated si Senador Villanueva na ini po na Sunwest Corporation, ang sabi ni Congressman Saldico kan mga nakaaging tao na nag-step down na sinda po tabi digdi pati ang sa iyang pamilya po sa Sunwest. Ayo po, hinda ko sa nabala na sintakaan. Abala na kamukaan kung paano yan papatunayan ni Senador Villanueva sa sayang privilege speech po tabi kung ang Sunwest ang talaga po tabi na kay Congressman Saldico. Ang pinaghahapot lang po tabi digdi, sabi nga ni po tabi, ikangaya ang pinakadakulang kontraktor kang gobyerno sa bilog na Pilipinas, ikangayaan tapos ngaya ikaan inappoint bilang pinaka-poderoso na chairman kan komite kan Kamara de Representantes which is Committee on Appropriations, no? Taga-ingat iyaman. So iyaman kang Pilipinas nakasalalay po because ang mga kongresista yung mga po tabi ang nagbabudget kada bago magtapos ang taon para po tabi sa another year, di ba? O kung tutuin na ang Sunwest Corporation sa diri po tabi ni Congressman ko, parang igwanin diferensya talaga. Igwa talaga po tabi digdinin conflict of interest. Because posible baga po na posible po, ako kung sasabi na sa iya ini, posible po tabi na yung mga projects kang gobyerno na sinda nakakaaram, makukuakan sa iyang makukuha po tabi niya ang kontrata sa gobyerno. Do hindi naman talaga pinagbabawal na siring kayan, siyempre business yan. Pero for credibility na lang po,
tabi, asin, tangani po tabi na maging maninig kita, dapat gani. Kung nasa gobyerno ka, kontraktor ka pa po tabi, di ka na makikiaramduman sa gobyerno. Ta kasi, at saan itataram baga kan sawo, makasupog eh. Ang itataram kan tawo, kung kaya't nakukorner mo yung mga project because ika po ang nagkakapot. O yan, kung siya po tabi, ang tagsadiri kan Sunwest. Sabi ni Senador Villanueva. Siya po nagkonbaga, bako naman dayan sa iya eh. Na Sunwest. So therefore, siyempre matubod kita sa iya eh. Because siya nakakaaram ka yan sinda nagurulay, kung sa iya mananggad o bako, taabo naman po tabi, bako naman da sa iya, iyan tutubudan ta. Diba? So, nasa kay Senador Villanueva, sabi ni Senador Villanueva, di ko ngayon dapat na pag-urulayan digdi, kadakol ngayon ng ebidensya. Kadakol na ebidensya. Ang focus tangon yan po tabi, iyo po ang People's Initiative. Nag-iriwal-iwal ko niyan because kan People's Initiative. Kasi, maski po tabi, ako ulindo idae sa Kamara de Representantes, kamo talaga natatarget digding suspect duman sa pagbusol kan People's Initiative na medyo kontrobersyal. Dahilan po tabi sa panuga sa tupad, panuga po tabi may kwarta, money initiative yan. Abako po tabi People's Initiative. Kasi, yugon mo yan, babayadan ta nin kwarta, papanugaan ta din proyekto gikan sa gobyerno, yung tao tangani na magpirma, tapos po tabi gagabaon ta yung puso. Puso po tabi ka nasyon. Ang konstitusyon po tabi kang Pilipinas, iyan ang puso ka nasyon. Iyo po tabi ang fundamental. Kumbaga po tabi sa pagtugdok din building, iyo po yan so layout. So layout po tabi, iyo nanggad iyan. Tapos gigibuhon ta po tabi siring ka ini, nagpa-People's Initiative kita, babayadan ta or tutugaan ta na magkakatrabaho sa tupad. Hindi ho ganun. Pangbabastos yan. Pangbabastos yan. Kaya digdi, kuminirad sa mga senador, di taman pwedeng basulon sa mga senador. Because igwaman sinda po tabi nin, sabi nga ni po, igwasinda nin, research. Digdi, nasinda po, nabastos ni Nuso talaga. Ini nga, sa mga kaapil po tabi na senador kan administrasyon, tuminira, ili nga si Senate President Mig Sawiri, kaapil yan po tabi kan mga Marcos. Sa pagpuon pa sana po tabi, dahil pananggagana po. Pero anong ginibo kan Senate President? Tuminindog siya po tabi bilang, ano ba yun? Bilang po tabi, troubleshooter para sa check and balance kan gobyerno, para po sa demokrasya. Di ba? Then, di man talaga nagtubod sa indo na bako sa mga congressman na nagbusol kay ni for personal interest. Saka, di ba? Kaya kita nagka-ribok din, nagkalit-silitsi kita eh. Kaya ang ganyan, tunungon ta na ini na puro People's Initiative din do. Sabi ko, isendo po, dai po maasba kamo sa Kongreso, sa Kamara de Representantes, na mangbubuli kamo ki mga senador. Dahil kaya iyan. Maski 24 yan, 300 kamo. Dahil po tabi kaya yan. Because, sinasabi sa batas, na igwa kita nin, ang sistema po tabi niya to digdi sa Kongreso, bicameral. Siriblag po tabi ang pudir nindo. Dahil nindo pwedeng kaunon so saro. Maski diit ito. Because nakalaman yan sa konstitusyon, di ka mo pwedeng humiro. Na dahil nindo tatawa na din poder po tabi sa Senado. Iyan ang pinagpuputok ang botsi kan Senado eh. Ang laban bagayan, parang basketball, bullying. Di ba? So, sige. Anyways, medyo maribok talaga eh. In the sense po, tabi na wag na kasing dagdagan pa yung gatungan nagkakalayo na nga ni, gidagdagan pa ng gasolina.
Ginatungan pakigasolid, dyan og karahab. Ngunyan, siring kini. Kasi may mga nahihiling digdi, may mga post sa social media na mga pandok nindo kasi, sponsored pa nindo. Minsan pang insulto sa Senado. Tapos sa trust rating, pig sa tarampa, Speaker Romualdez versus Kwan, sponsored po tabi. Ilingon bagang kamo nag-sponsor so kampo ni Romualdez. Bako man yan kompetensya eh. Diba? Kung si siyang pinakalang ka, malay ko kung dinaya nindo ang survey, tubod-tubod sa survey. Diba? Sus Mario, si pagparalansihon pa kita digdi. Kitang kamong mga albayano, duman sa sakuya po tabing pinag-discuss kasubago. Kamu na po lalo sa Legazpi, kamu na po bahala. Kamu ang nakakaaram kung sisay po tabi si Congressman Saldico. Kamu nakakaaram. Kita po ang nakakaaram digdi kung ano po ang nangyayari sa kinabanay ni. Di ba? Sige, anyway. So, oni po, si Vice Governor Glenda Bongao, naging bisita mo po tabi sa launching sa pagkat kan ribbon duman sa art exhibit po tabi dyan sa Kamara sa Kamara man sa Kuya sa Kapitolyo Provincial. Pinanginutan iyan kan Provincial Tourism and Cultural Affairs Office Pitikaw. Iyo ang paglunsar po tabi kan Pitikaw kan senda po tabi na programa ining Art Beat ERTBEAT. Sa Bicol po tabi kay ni sa Tagalog po ang gustong sabihin kan Art Beat tibok ng sining. Katakod kan selebrasyon po tabi kan National Arts Month. Yan po. Diyan po sa lugar na yan, igwa po kan pinag-aapod na tibok ng sining o Art Beat art exhibit na nakalinya po sa selebrasyon kan National Arts Month. Yo po yan. So mga obra baga, mga drawing na kan mga artist, various artist po tabi, alay sa iba-ibang lugar. Yan na mo sa mga para pinta. Mapinta ka ngayakan dagat na parang buhay na buhay. Yan, siring art yan, that is art. So mga gibo kayan, i-exhibit po, ipapahiling po, pwede ka mong magbakal. Yan po. Inisuportado po ni Vice Governor Glenda Bongao. At si Vice Glenda Bongao, minasuporta talaga yan po tabi sa mga programa, lalo na po pag-abot sa tourism. Sa tourism po. Natagbo man pati na heart dingon yan, tibok man ng puso ngon yan, tibok ng puso. Ito po, tibok ng sining. Naga-kurub-kutob so art. Ang puso man, nakurub-kutob man bako. Happy Valentine's po sa gabos ha, na mga kababayan ta, na nagsitibrar po tabi kang kwan. Asin man kay Vice Governor Glenda Bongao. Ayos tabi Vice Gov, ikanasanaan marhay.
Alright, sa paagi po tabi kedi, maparam naman ako. Ining ko ining Valentine's song ko ha. Happy Valentine's po sa Sendo Gabos ha. If there were no words, no way to speak, I would still hear you. If there were no tears. Tamang-tama, ta Valentine's man bagay ni. Di ko napabuido ni Darwin ta, baka akong ikuang kita kan Facebook. Ngunyan lang ini mangyayari po na pizza 14, February 14. Aldaw din mga puso. You would still have my heart until the end of time. You're all I need, my love, my Valentine. All of my
Natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit